Fish ta, fish come, come. Gang o, gang o, sa ti ta fish ta the. Sa ti ki ni. Tiki puan khang ti tu. Tiki ren ren khang ti tu. Ren ren khang khou ka apei kian ni, ai kian tat ni e sa ti tu. Ai kian atana katlou o, ai tatlou bam mak kina sana apei khou ni gang ti tu. Kum tiki ni, daddy khou okay gang tho. Pei azam hi khou dungc ta khou sana khou gang tiki tingting khou puan zing gang ti tu. Ren ren kan gang tiki apei khou karung khou dungc la khou sa ti tu. Kum tiki ni gang ti tu, gang tiki mei karapei khou ni dragon stick sing gang ni tu. Dragon stick sing gang khou nang ai ta katloumei khang ta thuanc ku the sana ni, thank you sana dragon stick khou na ni, apei khou ni, lakhat la pat ti tu, kachik le, gold le, syan le, la pat ti tu, la pat khou ni, tii ti tu, tii ti tu, thank you sa ti tei. Kum tiki kamei khou dui khou khou tatna bam tiki lotus flower sina nai ti tu. Kum kamei lotus nunc khou ni puang bam ti tu. Na, puang bam tiki dui lotus tu khou ni. Kumna kamei khou zing khou khou tiki lotus khou how kaina puang thau ti tu. Kamei khou bam tiki moon kan pat ti tu. Yellow color lotus khou pat ti tu. Kum tiki, wow, oh no, sa ti tu. Kum sa tiki lotus khou khou ni nga nga pat ti tu. Nga nga pat khou ameng sw ti tu nga nga khou. Khou lotus khou khou pum sana khou ni nga nga khou dakai ti tu, bung sw ti tu. Yahoo sana khou ni bung sw ti tu nga nga khou. Kum tiki ni tana pui na pat ti tei lotus khou khou dungc na bam ti tei. Kum tiki lotus khou gang ti tei. Gang na khou kakhang kazam hi tu khou ni how kaimei hi kasiamhlou ti tu. Kazam meipu zam hi tu khou ni how kaimei hi ti kasiamhlou tiki, oh no, sa ti tu. Sa tiki hei kalung khou khou pure how kaimei kamei tu khou ni fish kian, chicken kian, carrot kian, grapes kian, chilli kian kasiamhna khou mamam tu ti tu. Kana kamei khang pure how kaimei kan tiliklou ti tu meipu khang khou. Pure how kai tu. Pure how kaimei tiliklou na khou kamei khou ni gang ti tu. Market kha zuayna gang ti tu. Abubou cho? Abubou bam bo? Nga kan bam e.